Ɛn tëë kɛɛl mi go̱o̱r bä pass kä yɛ. Ɛn ram mi guic video mɔ kuɛ share. Kä mi ci go̱o̱r bi share ba ti. Tëëkɛ secret a kɔn nyier mi go̱o̱r bä lɛp raan bä lar yɛn ŋuɛni mi kuɛ yɛn. Yɛn ŋuɛni tëë kɛɛl mi cieŋ nɛy ku gäi kä yɛ kɔn nyier. Bi yɛn ɛn bi nyal jiɔ nyamar jɛn ji̱ la nyam kɛl kɔn a thil ŋä girlfriend dɔ̱diɛn. But yɛn wuni kui̱ni kui̱ yɛn jɛ ŋä wä kɔn nyier pɛt lɛ bä. Ciɛ jɛ. Tɔŋ dɔrɛ tuɔ nyamɔ. Mi tɛ mäthdɛ kɛ tɛ nyiman. Derɛ jiɔ nɛ ŋä takɛ boyfriend. Lakin goro bi ɣɔn. Mi jɛn ɛ player kɛ ciɛ player. Ɔ duɔp la wan kɛ yɛ ti jɛn ɛn. Tɔŋ derɛ nɔmɔ derɛ naŋ derɛ ji̱ yɔ̱ɔ̱t kä. Derɛ ji̱ jiɔ ŋän ŋun ɛn wala ta wan mɛ nɛnɛ ta kä area mɛ nɛnɛ. Ji̱n ca la ji̱ ji̱n flan. Yɔ mi ji̱n wut mi player. Bi kep kɛ jɛ. Biɛ gör wä ciɛ bä la ji̱ ti girlfriend. Ya lar jɛ ŋän single wala kɔn ji̱ can jiɛ. Lakin kui̱ thuɔɔk kui̱ jɛ guɛ bɛ thin. Ɛ girlfriend jɛn jäjɛ wä ba yɛ wan kɛn. Kä mi ciɛ jɛn dee i̱ text raan kɛ account duŋ nyiman kɛ duŋ mäthdɛ. Bɛ go̱r bɛ nɛn mi ji̱n player kɛ ji̱n player. Mi ci riŋ ciɛ ma reply la wä ciɛ jɛ jɛn ŋä suɔr kä your two beautiful.